Вӑрмарта ҫуралса ӳснӗ Афган вӑрҫин паттӑрӗ Геннадий Александров пурнӑҫран уйрӑлнӑранпа 40 ҫул ҫитрӗ. Ҫамрӑкӑн пурнӑҫӗ 20 ҫулта татӑлнӑ. Ҫулсем иртеҫҫӗ пулин те ун ячӗ яланах ентешӗсемпе юлташӗсен асӗнче. Салтака асӑнса Вӑрмарта митинг ирттерчӗҫ. Геннадий Александровпа ҫарта пӗрле пулнисемпе юлташӗсем кашни ҫул утӑ уйӑхӗнче пухӑнаҫҫӗ, салтакри пурнӑҫа аса илеҫҫӗ. Ҫамрӑклах пӑшал тытса ҫапӑҫма тивнӗ вӗсен. Геннадий Александров 180-мӗш полкӑн 108-мӗш мотострелоксен дивизийӗнче сержант пулнӑ. Хӑюлӑхне, тавҫӑрулӑхне кура ӑна взвод командирӗн ҫумӗ пулма шаннӑ. 1980-мӗш ҫулхи утӑ уйӑхӗнче Газни провинцийӗнче хӗрӳ ҫапӑҫу пынӑ. Пирӗн салтаксене душмансем хупӑрласа илнӗ. Геннадий Александров ыттисене хӳтӗлес тесе тӑшмана пӑшалтан пеме пуҫланӑ. Анчах ӑна хӑйне вилмелле амантнӑ. Утӑ уйӑхӗн 26-мӗшӗнче Генӑн пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Унтанпа 40 ҫул иртнӗ пулин те паттӑр ячӗ манӑҫмасть. Вӑрмар поселокӗнче ҫуралса ӳснӗ, шкул Вӑрмар пӗрремӗш шкулӗнче вӗреннӗ, лайӑх вӗреннӗ, вӗренсе пӗтерсессӗн Марпосад вӑрман техникумне пӗтернӗ, ун хыҫҫӑн та ҫак ӗнтӗ ҫара кайнӑ, вот ҫара кайсассӑн унта именно хӑй кӑмӑлӗпе ӗнтӗ вот ҫамрӑк туйӑмӗпе ҫак Афганистан вӑрҫинче хутшӑннӑ вӑл. Вот 40 ҫул иртнӗ пулсассӑн та паянхи кун хӑйсен ҫакӑн пек тӗрӗс-тӗкел тытса та пыраҫҫӗ. Вӗсем ӗнтӗ пулса ҫитнӗ ҫынсем уже, вӗсен хыҫӗнче нумайӑшӗн ҫемье, вӗсен ӗнтӗ мӑнуксем, ачасем, мӑнуксем. Вот ӗнтӗ ӗнтӗ тепӗр хут калап, шел пулин те, Генӑн вӑл ҫав ҫула туса ирттерме май пулмарӗ. Вилнӗ хыҫҫӑн Генӑна Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орденӗпе наградӑланӑ. Вӑл ҫуралса ӳснӗ шкулта паттӑра халалласа асӑну кӗтесӗ йӗркеленӗ. Сӑмах май, районта ҫулсерен шкул ачисемпе салтака кайма хатӗрленекен яшсем хушшинче тӗрлӗ спорт ӑмӑртӑвне йӗркелеҫҫӗ. Геннадий Александров ҫуралса ӳснӗ урама ун ятне панӑ. Вӑл пурӑннӑ ҫурт ҫумне асӑну хӑми ҫирӗплетнӗ. Хӗрӳ ҫапӑҫусенче пулнӑ ветерансен Доблесть пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Владимир Яковлев Генӑна лайӑх астӑвать. Вӑл унпа хальхи Самар хулинче ҫара хатӗрлекен чаҫре паллашнӑ. Унтан Афганистана пӗрле самолетпа вӗҫнӗ. Ҫамрӑксем пӗр полка лекнӗ. Сӑмах май, пирӗн республикӑран унта нумайӑн пулнӑ. Пӗр-пӗринпе ялан ҫыхӑну тытнӑ. Хальхи куҫсемпе пӑхсан вӑл вӑхӑта тӗлӗнмелле те. Вӑл вӑхӑтра вӗт-ха июль 26-мӗшӗ, 80-мӗш ҫул Мускавра Олимпиада пырать. Ҫӗршывра мирлӗ вӑхӑт. Чӑваш Республикинче 60 ҫул автономине ирттерес. А вот Афган ҫӗрӗнче питӗ хаяр ҫапӑҫусем, питӗ пысӑк войсковой операцисем те пӗр пыраҫ. Пирӗн ун чухне полковой операци те пӗр унта, темиҫе батальон хутшӑнакан операци пулса. Калама юраман ун пирки, газетсем ҫине ҫырман. Пирӗншӗн, вот эпир салтаксем пулнӑ, ҫар ҫыннисем пулнӑ, пирӗншӗн присяга пулнӑ. Эпир пысӑк туслӑ ҫӗршывра пурӑннӑ. Эпир хамӑр тивӗҫе пурнӑҫланӑ. Ҫапла вӑл мӗнле пулсан та эпир тӗрӗс тунӑ тесе шутлатпӑр. Вӑрмар тӑрӑхӗнчен ик ҫырала яхӑн ҫын Афганистан вӑрҫине хутшӑннӑ. Вӗсенчен улттӑшӗ килӗсене чӗрӗ таврӑнайман. Салтак-интернационалистсен палӑкӗ умне пухӑннисем чечексем хучӗҫ, пурнӑҫран уйрӑлнисене асӑнса пӗр минут шӑп тӑчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Иван Макеев.